Hambai. Chwng tini party IPFT Gono Tisa division ni pokhoite chwng khanaka thanai 9 tarik chini takhuk Nograi Reangno Sodainondo parani bo tong kwchang, sak kwchang chai tongnai borokno, tong kwchang tongnai borokno chini Chakma Somprodaini Bikas Chakma name ring twlang phaiwi bono, Komol, sorry, Komol Bikas bumung nimontron khai twlang phaikha, twlang phaimani pore bono bui butharkha, bui butharwi hor sokha, hor sokmani pore bono twima dungro khlai rikha. Omono chwng justice naio, party mote, party torof theke chini ba jatini torof theke chwng bini justice chwng naio. Omoni bagwi chwng police proshasonno sanai je bono butharnai sudu duijon wngwi maya, tabuk duijon asami romjakha, bini loge taibo tongkhna hinwi chwng kha kao, tai parani borok chwng jotono sondeho khlaio. Omoni bagwi nimontron, main nimontron khainai Komol Bikas, Komol Bikas Chakma, bono romjakha tabuk, bo palatok wngwi tongo. Bono bo dati dati romwi kari thwini chwng police proshasonno chwng kok kwchangkha. Ebong agibo o parao same to same khlaiwi duijon regani rang nana thama bai duijon twiyo kwlwkjaknai mankha. Haiphano chwng sotti proman mayani bagwi bini kuno, bini bagwi chwng andolon khlai manliya. Tarpore bwrwi masano Ponchoroton bazaro tanwi butharnani chesta khlaikha. Omo bo borok tongwi bachari tongkha. Borokni je naimung, je chini Chakma somprodaini naimung hinkhe chini oro jara Reang somprodai tongphainai je 67 poribar, borokno oroni uchched khlaiwi borok o jagano dokhol khlainani bagwi borok chesta nango. Kintu chwng party torof theke ba jati torof theke chwng omo hai khlainani riglak, ain bai sasti rinani wngthung hinwi borokno chwng borokni justice naio. Omoni bagwi jotono hambai, chwng joto suchar wngna nangnai tabuk, jara chini o area ni chini takhukrok chwng joto omoni bagwi chwng bono chubachu rinani tai bini bagwi chwng kha sanani chwng joto odhikar tongo, omoni bagwi chwng joto phaidi chwng bini bagwi chubachu bo rinai bini nukhungo, bini tabuk chwrai chikon chikon charjon ebong bini bihik tongo, o poribarno chwng mwthangnani bagwi ebong bini khotipuron chwng sorkaro appeal khlainani bagwi chwng joto thansa bagwi chwng tini ang norokno party IPFT division committee ni pokho hoite ani bektigoto torof theke Tiprasani torof theke ang jotono request khaijao. Hambai. Bungno ringwi twino amo KBC nursery o ni, jebo koi 4:30 rok wngkhna. Aphuni somoyo, aphuni somoyo brang nimontron khe, jebo phaidi. Phaigradi, hamkorai chini para o khe phaigradi. Hingkhe bung to koi bo thangja. Mai twi chapai ye, twi hor kupai mai twi chapai khe. Bung thang phuni somoi le suita rok kanai wng sao bi so toslai se ye rekha abo. Je abo khe thangmani se bung pherok phai maya. Pherok phai maya hwnkhe chwng wai khe rwtuk lai ha. Bo tarik obo saini man? 2 tarik. Bisibar. Bisibar. Acha. Hwnkhe sukubar phaio khe chwng naituk lai ha. Naituk lai pho chwng mai lai ya. Wng lai ha. Je kunu jaga par tuk lai ha, brang no poribar o thang sung lai ha. Ro ba miya ake ake ni ba phai phai phi. Phaiya ro le. Chwng le nukya si. Chwla rok wngkha keha bo bwrwi a para o. Hwnkhe aboni bo jang Gonthona para, brang Gonthona khemo je Komol Bikas nukni. A jang tre para tabuk Pranay song tabuk maya tongnai asami. Brang para thang hwnkhe Pranay song nogo jokhon ang twi nung hasing ha. Hasing khe bini bihikno sungha ang. Ba nang para ba ma a jang Komol song kha phuntu ro nang para phuntu. Para o se chwla rok se nukya limti thang paimi. Kala jari bichar thang pai mai bichar briti khe le mani. Are hinya aro twi nung pai bai khle khe Komol Bikas ni malai hala ba. Malai khe Komol Bikas no hiya Komol nung ya Bigyan pha nung no Nugrai no nung nimontron rim de rim nung phaio. Hingke bung msa somoi nung hala bung phaio. Sa tongkho sra khe bacha bacha kok ma salai se. Thaha bo. Oh. Ma sung khe bo phaiya hinphiyo ta nung khe phaio hinphiyo. Jot ji chole borok maya khe nangni mo no chole thana ma janai nai hinwi sa na. E aswk saye no chwng naituk leha para borok khe joto naituk laiye maya maya khe thana thangye janai leha. Thana thangye janai lekhe horni emne wngjaya amsa akano 2ta rok de katha to hor o abo khe wngye. Phai leha chwng police twi biye joba lani hinye, borok no khe police rok joba lani phai khna. Horo ni tinde abo hor ya sal o se phaio. Police rok twi phai khe Naituk, nai matang khe phailai khe ma keha bini bihik keha mpha keha tongsogo no. Tongsok khe ma police rok ma hiye joba laha chwng aro samlai. Just phaibo phaiya, sibo siya chwng le. Chwng chok lai tongmi ma chaya ma nungya ni. Hwnkhe sara lem titha, chwng chok thango. Aro no sinai, aro no choknai. Turuk tongya khe ma pai thango kong pai ye. Chwng la khe se nuk le ma tongo, hwnwi rok sao na. Mani kok. Hwnkhe bini bwsarok lai koi jona ka? Abo Nugrai ni bwsa de. Nugrai ni. Chwla rok khruh tham bwrwi keha bwrang khubri kao keha khe bo hugra thak khe 14 bosor. Keha bwrang khubri kao keha khe bo hugra thak khe 14 bosor. Hwnkhe abo bini tola ni khe bo 12 bosor. Tere le 5 bosor. Acha, buthai mole bahai khe buthaka? Saidi man. Buthai ya mole koi tak ya gule tak o tini yon jora o le koi gorna pho bai ha. Hwnkhe se bo mukhruk rok pho pak kru. No nuk biha, mukung rok pho hor bai sok ha. Pa se mukung ka khe jang khakla khaklu pa se khampu pa hor bai pho sok ha bono. Pa mukhruk bo mtong pho pa bukhruk kha ye rung kha temo bono. Sik thwi tok thwi di khe se tinang yo. Twi yo se khusing twi yo. Bo twi yo bo dumbur. Bo dumbur o. Dumbur mane khe sorma jang, jang khe Monadon thamo para, Monadon para thamo matang lungga, a jang khe Waisa gram, Blongbasa, Waisa gram, abo nai himo o twi o na. Chini bru ni hu ta o samo. Hu ta ni hu song o twi o. Ta no lai tma nai? Ang khe naimo khe, je bini bihik bwsano, bihik bwsano bo bikhe tang chamaini, bini bihik no phano chakri ma rinai, bini bwsarok no pho upojukto ani lekha pora phrwngkha ye bwsa mteno chakri rikha ye, abo borok no khe bo thwiya hani jiyal, abo ni khe phasi order ma khe nai borok no, aro khe chwng mani maya. Bo buthanai rok le, je gothona khainai rok le bumung rok saidi man? Je gothona khenai le koi ta o je Simon. Simon jora le. Ta o somai ya hasami me tonai le. Pronoi bai abo tre keha ni mung le mai yang tongo. Pura mung sadi. He? Pronoi Chakma. Oh, oh. Ta o je mai mo tre keha ni mung khe ang mai yang tongmi. Mahajon Chakma bai Pronoi Chakma hin sa o. Borok khe manjak kha. Borok khe manjak kha. Swkang rok bude khe khaijak jak gothona nongni para go. Tre swkang pho khe pai omo se swkang o poila chwng para khaphai pho se twi dul mchuno. Jokhoni chwng ro para khaphai khe twi dul mchuno tangya o. Gonthona para hin tongo jang tok pho. Aboni pai phiya chini para o buisuni somoyo kla kenoi yakgung mo kam khe mo rang lan thamo. Abo pho twi kluk thwi mi ye kenoi mai biyo chwng ala. Oh. Aboni wngphiya tarpore yo bo dan charwngno Ponchoroton tang yok phiha, Chakma bai. Hinkhe ta wngphna kha hin Nugrai no buthai yok phiha. No, oro tongmo le koi bosor wngkhna no oro, o para ni mung khai tma? Sodainondo para, koi bosor? 15 bosor kha. Oh, koi poribar rok kano oro? 67 poribar. 67 poribar. Acha. Nini mung khe? Bandarung Reang. Nung khe bo? Thwinai ni bahanao, Nugrai ni bahanao. Acha do. Bini tola khe ang no. Acha do. Thik ase, hambai. Hambai.